Hujan mengguyur kawasan Masjid Nabawi di Madinah hingga membuat air masuk area sholat, namun seperti yang jamaah lihat, ada pemandangan yang menggemaskan, seorang dedek bocil bermain air, hujan-hujanan, di kawasan pelataran Masjid Nabawi, bahkan si bocil terlihat senang gembira, sehat-sehat ya dek bocil. Masya Allah, tabarakallah, semoga anak keturunan kita jadi anak yang solih dan solihah, dan semoga kita bisa haji dan umrah, dan berziarah ke makam Rasulullah. Amin.